Sabo kok kotor sana muchung sadi, no problem. Bobo haikhe kotor khe phunukna muchung phunukdi, no problem. Phiyaba Jisu Khristo, kwthwi Jisu Khristo ya. Bo wngkha kwthwino mechenwi thangwi bachanai Jisu Khristo se. Ang o Jisu Khristono no rwktharo, bono no khulumo, bo bai thansa wngo, tei bo bai thansa wngnairok hwnkhe borok kwtal. Yes, a kwtalo. Amen. Maybe mwkhang naisik naikha kwcham. It's okay. O mwkhang ya. But Kaitor ano bisingni simi swlaikha. Jisu Khristo twi, tei tabuk tiyar khlaijak mol brumni bagwi. Amen. Hallelujah. History o, yes, laibuma o nwng cherwi naidi. Tini kwbangma borok kwbangmano khulumlaio. Khulumdi, no problem. Jotoni rights tongo, jani jani decision o yapri sanani. Phiyaba Jisu Khristo simino kwthwino mechenwi kwthangwi thangwi bachanai. Good Friday, bo thwimani salno hwnjago. Keboni thwimani salno, okay, kaham sal hwnya. Jisu Khristo thwimani salno simi se good, yes, kaham sal hwnjago. Even salthamni yagulo thangwi bachao. Hallelujah. Praise the Lord. So, chini Jisu Khristo, kwthang Jisu Khristo. Chini Jisu Khristo, mol brumni langmano rwi mannai Jisu Khristo. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Aboni bagwi tongthokdi, khapang srangdi. Tangwi hinkha hwnkhe Kaitor chwngno belai hamjago. A hamjakma bagwi chwng khlai manya. Chwng manya abo hai samungno Jisu Khristo twi khlaikha. Tei kwlaisa kheno chini sumsokno swkakha, khajakni phiyokha, hai khe ba kwbangma je letra patra chwng ongkhorwi se phaimaya tongmani, aroni chwng tikhlai twi phaikha. Tangwi bo chwngno hamjago. Bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Amen. Hallelujah. So, o jorao o kokno sanani muchungo. Tamo hwnkha hwnkhe nwng right jagao no. Tangwi right jagao hwnkhe nwng Jisu Khristono bwkha bai poito khlaikha. Subrai hwnwi gosikha. Tei bo bai thansa wngwi nwng a kwtal thaio sokpaikha. Tei Kaitor kok rwmani abo waisa phano, okay, wngya abo hai wngya kho, tei bo magwnang khlaiya. Kok tamo rwjak hwnkhe Jisu Khristono poito khlainai bwkha bai. Subrai hwnwi gosinai, bini bagwi mol brumni langma tongo. O kok kubui. Hallelujah. Praise the Lord. So, o kok kubui wngmani bagwino phaidi chwng khatungmano, okay, norwi rohorlai glak, khatunglai tonglaiyano. Tangwi a mol brumni langma chini bagwi tiyar khlaijak. Jisu Khristo phai tongo. Je nasingjak, tiyar wngjakrokno muphlik kaisa bai tisai tlangnai. Yes, chwng khopjaknai. Kwbangma borok obono sak nangya wngnai o kokno, it's okay, but jephru wngnai, aphuru jeswk phano muktwi khiklaidi, jeswk phano request khlaidi, hai phano wnglak, okay, thana muchung phano thang manglak, jora tongsani hinwi sao, bebakno jora tongsani, jora tongsani khasi rwgya khele mwnago habano bole. Okay, tomono nwng o tabuk chance rwi tongmani, grace rwi tongmani, nwng obono accept khlaina muchungya, it's okay, jora pai thangphuru ta kapdi, muktwi ta khiklaidi, kok khe abo se.